honoru przede wszystkim, którzy polegli w obronie swojej wiary, swojej ojczyzny. Módl się za ich rodziny, o to, aby ta pamięć trwała w nas zawsze, abyśmy nie zapominali, że są ludzie, którzy chcą dobra naszej ojczyzny i którzy za tą ojczyznę oddawali życie i także jej obecnie służą. Po Twoją obronę kamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi najniższemu nas oddawaj. Dobry Jezu, a nasz Panie, daj im wieczne spoczywanie. Niech przez Boże miłosierdzie spoczywają w pokoju wiecznym. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.